E siman akinan ta tuma lugá un reunion den Parlamento ku a wòrdu yamá pa mañan 5 di novèmber i mi ta ripará ku tin hopi bruhamentu en torno di e reunion aki i hopi preokupashon en torno di e reunion aki. Ta trata di un reunion ku mi a wòrdu yamá pa bai duna kuenta riba metementu direkto di mi persona den Ministerio Públiko. Esei ta e palabranan eksakto ku e parlamentarionan Marisol Tromp, Miguel Mansur i Aquanette Gunn a usa den nan petishon pa e reunion kinanan i ku presidente di Parlamento a publiká i a yama tambe. Naturalmente esaki a kousa hopi bruhashon pero e ta pará riba su mes i p'esei ta importante pa nos bai bèk. E no ta un sekreto ku desde dia nuebe di sèptèmber na Aruba tin un situashon polítiko tenso na e momento ku gobièrnu a kai despues ku partnernan den koalishon a sinti ku no por traha ku otro mas ora ku Raiz a kibra e palabrashon den e akuerdo di koalishon. A lanta un disgusto na e momento ku na un forma inusual un partner den koalishon ta sera aliansa, ta buska sosten seka oposishon den nan entre nan e parlamentario kondená pa hustisia pa 4 aña kaba pa asina baha e presidente di Parlamento. E disgusto a sigui krese na momento ku dia 5 di òktober kolega minister Endy Croes ta wòrdu yamá den Parlamento, ta wòrdu bahá ku moshon di deskonfiansa sin ku tabata tin motibu alguno i sin ku tabata tin ningun prueba pa por a bah'é. No tin investigashon den su kontra, es mas, el a hasi lo korekto ora el a konstatá, el a wòrdu informá ku tabatin irregularidatnan den un fundashon ku ta kai bou su ministerio, el a tuma e pasonan korekto. El a hasi un investigashon, ora e investigashon tabata kla, el a entregá keho, tur kos ta den man di hustisia, pero e pruebanan i e bèrdat no a yuda pa skapa un moshon di deskonfiansa i el a wòrdu bahá dia 5 di òktober, pues atrobe sin prueba i sin base. Lokual ku a hasi e situashon hopi mas tenso ta durante di e reunion e 5 di òktober ku oposishon tabata bisa na un forma kontundente, hopi ku rabia, ku esaki ta e promé di e ministernan i ku nan ta bai baha tur e ministernan, ku nan ta bai yama nos un pa un i baha nos. Esaki a lanta un tenshon grandi den komunidat ku nos ta sinti awe mainta ainda i p'esei e konferensia di prensa aki pa nos duna informashon, pero ku e mensahe prinsipal na komunidat di Aruba pa keda trankil. No tin motibu pa tantu tenshon ni pániko. Tin un reunion yamá pa mañan. E ta un reunion ku ta un reunion di karakter informativo, si nos a komprondé bon. Tabata tin bruhashon, a yam'é, a publiká den korant ku e ta un reunion públiko ku un debate ku posibilidat di entregá moshon, pero manera ku e presidente di Parlamento a bisa, bou di su maneho, tur reunion despues ku gobièrnu bira demishonario tin ku bira di karakter informativo i esei a wòrdu publiká den medionan di komunikashon djasabra. Pues e invitashon ku nos a haya tambe ta pa esei. Ke mañan ta tuma lugá un reunion informativo na Parlamento kaminda ku parlamentarionan ta hasi pregunta i ministernan ta kontestá.